Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine sıratıl müstakime sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bi rahmetike ya erhamir rahimin. Bizlerge tenbilediler, olğan aşav şeyleriñizi yerge kömüñiz, saqlañız, qıymetli şeyleriñizni kömüñiz, saqlañız dediler. Bizler o şeylerni episini saqladıq. Men qazıp, çuqurlar qazıp, er yerde olğan şeyler, sandığımızı da kömdim, o qartoplarımızı. Dağda beş ay dağda olduq. Beş ay anda çalaş yapıp, o çalaşlar içine yaşadıq anda. Andan qaytıp köyümizni yaqtılar nemseler. Bir şey qalmadı. On altıncı mayısta kelip ayttılar, şu yollarnı doğurlamaq kerek, yollarnı tegizlemek kerek, köyge material ketirecekler. Köyüñizi vosstanovit etilecek, dediler. Ana, on yedinci mayısta barıp, köy, bütün yollar içine çuqurlarnı, şeylerni topraqnen nenen bastırıp, öyle tegizlep çıqtıq. A, okazıvtsa, bizlerni köçürmege maşina kelecek eken. Onı biz bilmedik. O vaqıtta ciyez, odır-budır öyle şeyler yoq edi. Olğan, olğanı, olğanına köre, barlığına köre evlendik. O vaqıtta, ebet, razılıqsız köçip keldik. Razı olmay ediler mında kelgenimize. Men konteynerge barsam, Ferganağa konteyner alıp alayım dep barsam, Qırımğa konteyner bermeymiz dediler. Soñ men konteynerni Geniçeskige beriñ olmasa dedim. Geniçeski de Qırımğa baqa dedi. Soñ naçalnikler dedi, yoq, Geniçeski Herson oblastına baqa dedi. Öyle etip konteyner aldıq. Ben yarimni de bermez edim, Dünyanıñ.